Michael Flores, mi gente, sale el día de hoy con una excusa de que va para el dentista, pero todos sabemos que es para arreglar la situación que se ha provocado, que lo dije en un video, se ha provocado una situación más personal, posible ruptura entre la perversa y él. Por lo que Santiago Matías le da la oportunidad, porque ustedes saben que Santiago Matías le encanta esta pareja y nunca va a querer que esta pareja se divida por una situación creada por el reality, por una situación creada por él mismo. Él no lo va a querer, él simplemente mueve las fichas para ver cómo surgen las cosas, pero si él tiene la oportunidad de que las cosas se arreglen, él va a hacer todo lo posible para que se arregle la situación. Y Michael Flores, el día de hoy, va a estar ausente, según tengo entendido, según lo que se vio el día de ayer, ¿verdad? Que Santiago le dio la oportunidad y que ve para el dentista, una cita para el dentista. Pero es porque se está viendo, y Santiago lo sabe, se está viendo que a Michael Flores no lo están apoyando. Y esto es debido a después de las declaraciones que diera la perversa en su Team Pervert, mi gente. Aquí está. Miren aquí lo que dice la nuestra, Team Pervert. Dice, pero Dios mío, en serio, yo no puedo creer esto. Eso después de enterarse de toda la situación, de todos los clics, ¿verdad? Que surgieron ayer, después de que Michael se indignara porque tal vez que él borró, porque existen unos clips por ahí de la casa 2 donde sí la perversa sí le dijo que el hijo no era de J1. Sí se lo dijo y se lo dijo a Jayles, incluso se lo dijo, hay clips donde se lo dijo a los dos juntos antes de estar con él. O sea, que él se le haya olvidado esos otros 500, ahora él tiene que pedirle excusa, ahora él tiene que ir a hablar con la perver. Y esto se ha visto reflejado en el chat, que todo el mundo es, saquen a Michael, saquen a Michael, saquen a Michael, porque ustedes saben que era el Team Perver que lo tiene ahí arriba, porque Puerto Rico no lo está apoyando mucho a Michael. Obviamente tiene su team, ¿verdad? Que lo apoya de Puerto Rico, pero no Puerto Rico completo. Entonces, miren aquí, mi gente. Pero el mismo público sabe que él no es el padre del niño, o sea, J1. Y en la casa 2 le dije que el padre del niño es un venezolano. O sea, estamos claros de eso porque hay clip donde la perversa sí se lo está diciendo a Michael y a Yeletzi. Y cuando Jay, o sea, el otro, entró a la casa, yo sí le dije que Jay estaba siempre ahí, que desde cuando ella estaba embarazada y que quiere al niño. Y que quiere al niño mucho, o sea, J1, sí. Y que quiere mucho al niño y todo eso. ¿Por qué me trata así? A mí ande siempre, ande siempre he sido real. Es donde siempre he sido real, Pelver. Cuando una persona quiere y ama de verdad, el deber es hablar como dos gentes adultas, frente a frente, que es lo que va a hacer Michael Flores el día de hoy, ir a tratar de resolver las cosas, ir a hablar con la perver. A mí personalmente, que soy Team Perver, me encanta la relación de ella con Michael, porque Michael la trata bien, la trata como una dama, aunque se pasó de la raya en estos días, ¿verdad? Yo creo que esto, como dije en el video anterior, tal vez ellos hablaron algo de que él iba a entrar y que ella lo iba a apoyar desde fuera. Entonces, como él es que está arriba, que pueden ganarse el Lambo, ganarse el dinero y seguir compartiendo juntos, y que ella, obviamente, para seguir apoyándolo, para que él tenga su propio ingresos, su propio capital, ella lo tiene arriba. Entonces, si la perversa entra, ustedes saben que Michael va para abajo como una pedra, porque es el público de la perversa que lo tiene ahí arriba. Y escuchen lo siguiente, mi gente. Después continúa la perver diciendo, de esto aprendí, o sea, como que ya concluyó la relación. De esto aprendí una relación que tenía que aprender a hacer mucho. Y es quererte a ti más que a otra persona. O sea, que de eso aprendió que lo quiere a él más que a otras personas. Y no entregarle y que no le va a entregar su corazón tan rápido a cualquier persona, por más bonito que te trate.
Uno, corazón roto. Nadie termina de conocer a las personas, pero solo diré que se le dio a todo el mundo lo que querían. Ustedes saben que había muchísimas personas que no querían ver a la Perver desde la casa uno, no querían ver a la Perver con Michael Flores. Ustedes saben que ahora mismo no me siento bien y ustedes lo saben porque me conocen. He sido firme por la línea, cero sonido, con gente bajo perfil y todo eso, pero bueno, para adelante. Solo le pido a Dios que me haga olvidar rápido. O sea, es como que ya terminaron. Entonces Michael Flores va a salir hoy. Pero no solamente fanáticos de la perversa están molestos con Michael. Miren aquí, este es una fan de la perversa. Pero hay otros boricuas que ya están pidiendo que saquen a Michael, que Michael es así, que Michael es poco para la perversa, boricua. Miren aquí, mi gente, esto es un team de la perver que hay, ¿verdad? Que se escriben por WhatsApp. Miren aquí, escuchen. No se ría, usted nada más me manda sticker riéndose, riéndose. Contésteme que lo que yo le estoy diciendo es una realidad. Ese maldito boricua, es un maldito boricua, ese maldito boricua. Yo lo odio por lo que le hizo esa muchachita, una muchacha tan buena. Él no tiene que ver que ella tenga hijos que no tienen padre, él no tiene que ver con nada de eso, porque él la conoció a ella con sus 2 hijos, él es un freco. Él es un freco. Y yo como mujer estoy en contra de eso, de que un hombre hable de la moral de una mujer así, delante de tantas cámaras. Esa es una mujercita, ese es un fatal. Mire para que usted vea cómo están Escuchen. lo mismo boricua de su país. Los mismos hermanos de su país, de él, mire cómo están. Retirándole el apoyo por lo que él hizo anoche, porque es una perfecta gallina. Ese mono. Bueno, bueno. Después, mi Pero yo gente. Ah, pero espérate, lo pusieron el video, espérense. hago un video, yo no me dejo llevar de nadie, ni lo que diga nadie. Yo dejo llevar de lo que yo escribo, de lo que yo veo, mientras veo el planeta. Primero que nada, Santiago Matías es muy inteligente. Saca caretas bien rápido. Y eso me gusta. Me gusta esa jugada. Hubiese dejado más tiempo a la perversa, a los foques. Y hubiese dejado a la insuperable. Digan lo que digan, que hay otra vez de la casa 2 mejor, son de la casa 2 que los que están ahora mismo allá adentro. ¿Es verdad? ¿Entiendes? Hay muchas ahí que no deben ni de estar. Lo que yo Pero dije. tú, Michael, vengo contigo. Debes de dormir en la lavadora. Ay, Lo que yo dije. Lo que yo dije. La perver y la insuperable le hubiesen dado un toque. Más que estas 3 mujeres que están ahora. Ok, las 3 mujeres entraron, la prendieron. Pero realmente a la gente no le está gustando. No le está gustando. Bueno, la que está con la fruta, la que está por meterse con la fruta, esa sí le está agradando a la gente. ¿Por qué? Por la forma en cómo entró, ¿me entiendes? Agradable. Entonces, la perver y la insuperable, ya conocida, tenían su team ya, tienen su team ahí fidelizado. Sí le iban a dar un toque único y duro al reality. Le iban a dar un toque. Seguimos aquí. ahí tú debes de dormir. No en una cama en la lavadora, porque tu drama no te salió. Si es por el video que tú viste, que te enseñaron o whatever, que ella está bailando en un jacuzzi, ese es su equipo de trabajo y tú lo sabes si estás consciente. Que ese te hacen años están juntos. Ese equipo está junto con ella. Excusas, primera. Porque usted miraba mucha chapa allá adentro y como ya no puedes mirar desde la que te dieron en el pecho, eso te ha molestado a ti. Seguimos la segunda. Cuando tú vienes a la vida de una mujer que tiene hijos, a ti ni a nadie le importa de quién es el hijo. ¿Quién es el papá del niño? No te importa. No le importa a nadie. Porque quien mantiene a ese niño es ella. Padre y madre es la perversa. Una mujer luchadora por sus hijos. Aquí no tienes que estar preguntando que si era o no era. Ay, me sorprendí. ¿Qué te sorprendiste? Tú lo sabías desde la casa 2. ¿Qué te sorprendiste? ¿En qué ella te mintió? Que tú estás buscando la mejor excusa para zafarte de la perversa porque te gusta alguien allá adentro, son otros 20. Que te gusta que te estén mirando el corrocótero, son otros 20. Que te gusta estar en toalla, que te gusta estar suelto como gavete y te gusta tener los ojos mirando para los lados, también es otra cosa. Te quedó bien feo. Porque aquí quien te ha apoyado no es Puerto Rico,
Fueron pocos los boricuas que te están apoyando. Te lo puedo decir, son pocos. Aquí quien te está apoyando es el Team Perversa, La Perversa y República Dominicana. Bueno. ¿Viste? Sí. Tras que se oíste a G1, se lo fuiste allá y al estudio y seguiste hablando. Después vas donde la viuda. Ya lo habías dicho al mundo entero, bro. Tú estás consciente que las cámaras te estaban enfocando. Tú estás consciente que la cámara estaba enfocando a la viuda. Así no se termina con una mujer. Con excusas baratas. Di que eres un picaflor, que eres un enamorado y que te gusta estar de mujer en mujer. No sé. Bueno, dije que no iba a mencionar, que no iba a poner al gallo jamás, pero miren aquí, el gallo también se la canta bien fea a Michael Flores, mi gente. Escuchen. Planeta de Alofoque lo quieren convertir en la casa de Alofoque 2.5. Santiago, ni la perversa ni la insuperable fueron bienvenidas por el público ni los participantes. Porque el público no sabía, es que el público no está viendo el reality, no lo está viendo más allá de las emociones. No lo está viendo. El público no está viendo que la mejoría del reality, los movimientos que hace Santiago Matías, el público no le interesan. El público lo que quiere tener a eso, un grupo de muebles ahí haciendo nada. Entonces, cuando Santiago hace un movimiento, hay veces que el público lo aprueba, pero hay veces que no. Pero para mí, ese movimiento de la perversa y la insuperable le iban a dar un toque durísimo al reality. Hoy no estuviéramos hablando de las 3 reinas del paseo. Hoy no estuviéramos hablando de esa. No estuviéramos hablando todavía al día de hoy de la perversa y la insuperable. Lo que pasa es que ustedes le apoyan toda su vagamundería a Jiménez, por eso no querían que la insuperable tampoco se fuera o que entrara, porque le apoyan toda su vagamundería. Miren lo que está haciendo. En todos los realities es un picaflor, el chamaquito, y a ustedes les gusta eso. Entonces después quieren exigir que los hombres que la valoren, que todos los hombres son iguales, comparando a todos los hombres con Jiménez. No, todos los hombres no son como Jiménez. Son ustedes que le gustan ese tipo de hombres. Y por eso hay muchos hombres que dicen, bueno, déjame yo ser como Jiménez, porque eso es lo que ya están buscando. Mira a Carla, que se le ve una chipa seria y vaina, que no quiere... Bueno, pero es otro contenido. Vamos allá. Hiciste sentir incómodo a la fruta. Y Michael Flores parece mentira. Escuchen aquí. Que como una nena bochinchera se pone a hablar mierda de su propia mujer a sus espaldas. Michael, deja de decir que te calentaste en Puerto Rico por estar con la perversa. Lo dije en el video anterior. Te calentaste en Puerto Rico por lo mismo que acabas de hacer. Eres una jodia bochinchera, canto de cabrón. Y a nosotros los puertorriqueños no nos gustan los bochinches como los tuyos. Puerco asqueroso. Santiago Matías, estás perdiendo credibilidad. Ya, que esto ahora es él dándosela, halagándose y tirándole a Santiago. A mí me gustaría, mi gente, que ustedes me den su opinión después de ver todo esto que hemos estado analizando aquí en este video. Dejen su opinión, ¿qué ustedes opinan? Realmente la nuestra se siente muy mal, se siente adolorida, porque realmente ella dijo algo bien profundo. Y es que si realmente tú quieres a alguien, usted no anda hablando con todos los palelú. Usted no anda hablando en todas las esquinas. Usted va y se acerca a esa persona y se lo dice en la cara, como una pareja, que son como personas maduras. Lo que va a hacer hoy, yo espero que se arreglen, yo espero que él pida perdón. Y a mí me gustaría que eso suceda en Planeta Alofoque. A mí me gustaría que eso suceda ahí en el reality, delante de todo el mundo. No a escondida, porque la relación de ellos es pública. A mí me gustaría que esto suceda dentro del reality. Que él salga hoy como piensa salir, si sale, y que regrese con la perversa. Y que hablen dentro ahí en el confesionario, que hablen ahí. Así que nada, mi gente, dejar ahí en la caja de los comentarios su opinión. Recuerda suscribirte y activar la campanita de notificaciones. Nos vemos la próxima. Adiós.